Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Premie Minis inn anonse ki pou met an plas enn Drivers Education and Strategy Centre pou formasion bann kondikter avek motosiklis. Konsernan bann servis finansie, Moris inn ranpli so bann obligasion. Lekip bann aseser GAFI an mision inspeksion kot nou inn valid bann progre ki pei inn fer avek satisfaksion. Minis Mahen Seeruttun pou linvite dan stidio zournal 19h30. Nouvo prezidan Equal Opportunities Commission, Ahmad Suleman Jeewa, inn koz so langazman pou mintenir transparans dan komision. Bann konsiltasion inn koumanse konsernan prezantasion dan parlman biento enn proze de lwa lor ladopsion pou ekout lavwa tou bann partner, bienet bann zanfan res enn priorite. Ek deor, enn misie arme ki pe sipoze enn etidian inn touy wit dimoun dan enn liniversite lavil ris Perm, finn aret agreser la, pa ankor konn so motivasion. Enn Drivers Education and Strategy Centre pou formasion bann kondikter avek motosiklis pou met an plas, selon lanons Premie Minis ki dir ki bann aksidan larout kout 6 miliar roupi a Leta sak lane. Ziska zordi, larout inn pran lavi 76 dimoun apre 73 aksidan. Lobzektif bann otorite, li pou diminie kantite bann blese ek bann mor lor larout par lamwatie, seki explik National Road Safety Strategy 2016-2025. Pravind Kumar Jugnauth inn dimann lapolis fer bann road safety audits pou bann nouvo infrastriktir larout ki a diferan letap konstriksion. Premie Minis ti pe prezid sinkiem reinion National Road Safety Commission. Nou ekout so deklarasion. Be, nou tou kone ki malerezman, sak lane nou ena pa mal daksidan. Konbien dimoun ladan blese, konbien dimoun perdi lavi, e li pa akseptab, biensir, e ki nou bizin fer tou seki nou kapav, tou dimoun, gouvernman, institision, sekter prive, tou dimoun ansam, nou bizin fer enn manier ki nou rann enn nou bann larout pli sir e ki tou bann izaze de larout konn servi larout la dapre bann kod ki deza an viger, ki deza etabli, e ki nou pa fer linpridans. Parski nou, mo pa pou rant an detay, me nou ena konbien bann statistik, konbien rapor ki dir nou ki bann rezon ki fer ena bann aksidan, sirtou bann aksidan ki fatal. E donk, nou bizin kontigne travay ansam e fer de sort ki nou kapav amelior lefe ki sekirite a tou le nivo, o nivo de bann izaze de larout, li prime. Enn sofer, li bizin gagn enn bon training, hein. Sa osi, nou diskit boukou lor la, ki nou pa kapav kontigne ek enn bann oto-ekol, tou sa, mo pa pe kritik zot, zot pe fer enn travay, zot pe fer enn bon travay, zot inn bien kontribie, me nou bizin kontigne amelior formasion. E se pou sa ki sa lide de enn lekol pou kapav fer formasion, li inportan. Mintnan, bizin pou bizin diskite, pe gete kouma manier pou fer li, e nou bizin sirtou inspir nou par bann model ki finn ena deor, sirtou bann pei kot vreman zot inn bien reisi. E donk, sa osi, se a letid. Moris inn ranpli so bann obligasion konsernan bann servis finansie avek enn rapidite san konpromi. Mizanplas bann mezir vizilans pou regle sirkilasion bann tranzaksion par bann otorite inn konvink Group Daksion Finansie, GAFI. Enn lekip aseser ti lor enn mision inspeksion kot nou mi-septam e zot inn valid progre pei avek satisfaksion, sirtou ki Moris li a enn pa konformite total avek 40 rekomandasion ESAAMLG. Nou propoz ou enn rekapitilatif mision GAFI pou donn Moris tou so sans pou sorti depi lalis gri GAFI ek lalis nwar Linion Eropeenn. Bann komanter Thierry Ramasawmy. Ant le 13 e 15 septam 2021, trwa zour reynion teknik o nivo pou bann set aseser Group Daksion Finansier ek bann otorite morisienn. So bann servis finansie finn zwe pandan bann konsiltasion teknik kot finn inplik bann diferan institision finansier Moris, notaman Labank Santral, Financial Intelligence Unit ou ankor Biro Attorney General. An tout konfidansialite, lekip GAFI finn valid partenarya ant bann institision gouvernmantal ek prive ek zot finn full dakor lor la ek zot rapidite pou angaz bann modifikasion bann striktir ki soutenir par miz an pratik ofisiel. Tou lemonn inn travay darasipie ansam, le public e private sector e me an me, pou nou kapav ariv la azordi. Nou optimis par rapor avek assessment ki'nn pase lasemenn dernier, e nou atann ki Moris sorti de lalis prosenn sesion plener ki pou an oktob de set ane si. E apartir de la, enn fwa ki Moris sorti, le gouvernman pou fer le neseser pou fer enn demann avek Linion Eropeen pou nou sorti de lalis Linion Eropeen. E apartir de la, li redonn konfians dan la ziridiksion. Enn fort inplikasion politik finn diriz sa demars bann institision finansier dan sa travay la, ki soulign enn zefor ekonomik pou lon term, bann aspe teknik, plan daksion nasional, kapasite institisionel ek langazman politik o nivo finn evalie par GAFI. Dan latant enn konfirmasion verdik GAFI, Moris finn deza gagn 39 rekomandasion depi ESAAMLG lor 40. Pei li parsielman konform a tou ek li oriante ver bann nouvel teknolozi. Bann sign konkre ek konvinkan, nivo sirveyans ek reaktivite Moris pou sorti depi lalis griz GAFI ek lalis nwar Linion Eropeen. Ek minis bann servis finansie ek bonn gouvernans, Mahen Seeruttun, pou donn plis lexplikasion konsernan sa dosie la dan nou zournal 19h30. Depiste plizier tip ladrog parmi enn ladrog sintetik, dan mwins ki 20 minit, Rotary Club Beau Bassin Rose Hill inn fer enn don bann analizer ladrog a gouvernman. Finn ena enn seremoni spesial pou remet bann lekipman zordi tanto dan batiman Trezor Port Louis, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Inn redir ki konba kont ladrog res enn bann priorite so gouvernman. Bann presizion avek Cynthia Moutou. Sa laparey la ki kout 4 milion roupi pou permet depistaz similtane ek rapid plizier tip ladrog apartir bann esantiyon saliv, disan ou irinn. Pandan remiz sa lekipman la, Premie Minis Pravind Jugnauth finn remersie Rotary Club Beau Bassin Rose Hill pou sa inisiativ la ki inskrir dan konba kont ladrog mene par bann otorite. Nou ena enn konba ki nou pe amene kont trafik ladrog, kont konsomasion ladrog, e le Rotary pe fer nou enn don d'enn laparey modern ki li mobil, donk ki transportab, e ki pou kapav teste bann esantiyon e pou kapav detekte, donk, si zame enn dimoun inn konsom enn ladrog, e mem ladrog sintetik. Rotary Club Beau Bassin Rose Hill dir li pourswiv so mision de servis pou bienet lasosiete. Le Rotary Club de Beau Bassin Rose Hill pe evre pou le konba kont ladrog. Nou ena boukou bann proze set ane si ki nou pe fer e nou pe esey ed le gouvernman dan tou bann proze sa ki nou pe fer. Par exanp, nou pou donn bann tank delo. Sa, se enn tipe le moto du Rotary. On est là pour servir. Apre ki finn pran bann esantiyon ki bizin analize, konn bann rezilta an mwins ki 20 minit. Se bann latest teknolozi ki nou ena, se servi enn biochip array technology, setadir, bann sample ki nou resevwar ek sa laparey la, nou fer bann sample kouma blood, urine, saliva. E li detekte 21 drugs. Dan 22 minit, nou gagn nou rezilta. E li detekte pa ke ladrog, li detekte osi lalkol, si lapersonn inn konsom lalkol o volan. Sa analizer ladrog la kapav amenaze dan enn veikil lapolis. Ena enn formasion le personel ki previ. Nou ti pe dir ou dan tit, Ahmad Suleiman Jeewa inn pran larelev antan ki nouvo prezidan Equal Opportunities Commission. Li finn pret serman zordi tanto dan State House devan Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun. Dan enn deklarasion a MBC, li'nn reafirm so langazman pou mintenir bann zefor so predeseser pou asir transparans o nivo komision la. Bizin dir ki depi 2012, sa institision la inn rezoud plis ki 90 poursan bann plint ki'nn resevwar. Enn reportaz Nitoucha Jia. Equal Opportunities Commission finn gagn 2553 plint depi 2012. Parmi zot finn rezoud 2362 ka, alor ki 191 ka touzour an kour d'investigasion. Bann plint ki prinsipalman konsern diskriminasion baze lor laz, sex, lorizinn, entre autres. I shall faithfully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the duties devolving upon me. Komision la ena aster-la enn nouvo prezidan ki dir ki li pre pou relev sa defi la. Je m'engage à faire de mon mieux, le maximum possible, pour assurer qu'ils ont fait le bon choix en me choisissant. Ahmad Suleiman Jeewa pou ena soutien trwa lezot manm komision dan lexersis so bann fonksion. Nou retrouv ou pou laswit sa zournal la apre sa reklam la. Ou touzour pankor fer ou return income tax? Pa tarde, pa atann dernie ler. Al lor sit web MRA, www.mra.mu. Klik lor e-filing 2021 ek swiv bann instriksion. Si ou pe gagn difikilte, klik lor e-appointment ek pran enn randevou dapre dat ek ler ki disponib. Zour randevou, enn ofisie MRA pou ed ou ranpli ou form tax atraver enn WhatsApp video call. Dat limit, 15 oktob 2021. Minister Lasante inn anons avek regre enn dese ki prinsipalman konekte avek COVID-19. Pandan dernie 24 er, finn detekte 123 nouvo ka pozitif, sink nouvo pasian inn admet dan lopital ENT Vacoas. Konsernan kanpagn vaksinasion, 845 633 dimoun inn gagn enn doz vaksin kont COVID-19, 787 104 konpletman vaksine. Nou koz lindistri touristik ki pe prepar larepriz bann aktivite avek reouvertir konple nou bann frontier ki inn prevwar pou le 1 oktob prosin. Nou finn zwenn bann diferan partner ki travay dan sa sekter la. Enn reportaz Ajagen Rangen avek bann komanter Soumera Okbarali. Dan sa letablisman otelie dan Belmar la, pe met enn tous final dan bann preparatif avan akeyir bann touris. Enn an edmi, nou finn ferme. Enn an edmi, ena boukou dimoun ki finn et o somaz. Enn an edmi, nou bann fourniser pa finn travay. Li'nn gran tan pou ouver lefrontier, pou ki tou sa bann dimoun la gagn zot bout dipin, pou zot kapav fer nourir zot pie douri. Tou nou bann kwizinie, nou bann server inn pare, e zot pe atann sa avek inpasians pou akeyir bann touris. Li enn gran moman de zwa, parski nou kontan sa, depi lontan nou ladan, nou kontan sa, lazwa ki nou akeyir bann touris, nou servi zot, nou donn enn bon servis, enn lakey salere. Bann sofer taxi lotel, zot bien kontan avek reouvertir konplet bann frontier. Tou bann konsey saniter pou respekte alalet, zot finn asire. Sa se enn bon desizion ki gouvernman inn pran. E nou bizin felisit gouvernman boukou ki pe travay dir lor la pou amelior sistem latravay la pli meyer ankor. Nou finn osi zwenn bann responsab bann magazin souvenir ek vetman ki pe trouv enn gran lespwar dan sa dat 1 oktob la. Apartir le 1 oktob, e nou pei, tou bann touris retourn normal e tou nou bann ekonomi pou repran e tou bann aktivite ekonomik repran. Bann touris ki reprezant enn sours reveni prinsipal, bann lezot akter dan sa sekter la, zot bien optimis. Mo bien kontan e sa satisfe, mo krwar sa pou fer tou marsan plezir e tou bann ti restoran, bann sofer taxi, tou bann ki konserne dan domenn touris. Nou, otan ki eskipin, nou bizin fer nou bann protokol bien. Sanitizer dan bato, nou met nou bann zafer bien, nou mask, port nou mask bien. E kan nou klian osi pe rant dan bato, nou klian bizin ena mask. J-11, tou bann operater touristik pe aktive pou sa gran repriz la ki pou ed sertennman sa sekter la, enn de pli afekte par pandemi COVID-19. COVID-19 Protocols, se tem enn formasion ki'nn fer dan Quatre Bornes semenn dernie. Asosiasion Tourist Contract Bus Owners, an kolaborasion avek ARIM, inn form plis ki enn santenn operater bis touristik lor bann nouvo mezir saniter ki pou bizin respekte deki nou bann frontier reouver. Enn reportaz Urvashi Bikari Bunjan. Tourist Contract Bus Owners Association pe prepar zot a la reouvertir de bann frontier previ le 1 oktob. Bann operater finn swiv enn formasion lor bann nouvo protokol ki finn met sir pie pou akeyir bann vwayazer ek bann touris. Kan nou pe rantre, nou kliantel, se lotel e laresepsion e bagazis ki pran sarz o nivo bagaz ki pou retire dan le veikil. Li pou fasilit le soz e pou lasekirite de tou lemonn, anfet. Li donn nou bann boukou ide dan ki sans ki, koumadir, nou kapav adapte nou avek nou klian, dan ki sans nou kapav kominike avek nou klian, malgre ena enn mask lor nou figir. Enn ti lexanp, dizon enn sourir ki, kot li pou, sa pou aparet enn sourir sinser, kot li pou aparet lor nou lizie. Me se vre, kan nou bann klian Moris, ki nou pou travay bien, e bann kamarad osi pou travay bien, pa ena okenn problem. Atraver sa kour la, ki nou pou respe protokol, nou pou respe noumem. C'était un atelier de travail en collaboration avec l'Association des hôteliers et des restaurateurs de l'île Maurice. Vi ki nou bann akter di domenn touris, e sa kour la, li bien esansiel pou nou bann manm, pou bann sofer, gid, pou zot kapav travay bien avek touris, sa pou ed zot, pou protez zot, pou zot, zot fami, e osi bann touris ki pe vini. Gras a sa formasion la, bann operater de bis touristik pou mie arme pou la repriz. Proze de lwa lor adopsion prevwar kreasion enn lazans nasional, li pou ena lotorite pou fasilit bann prosedir anmemtan o nivo lokal ek internasional, me osi pou vey lor enn swivi post-adopsion. Minister Legalite de Zanr avek Bien-et Lafami demar enn seri konsiltasion pou prezantasion enn proze de lwa lor ladopsion biento dan Lasanble Nasional, pou ekout lavwa tou bann parti konserne pou konstrir enn kad legal ki pou konsantre lor bien-et bann zanfan an priorite, seki Minis Kalpana Koonjoo-Shah inn explike. Premie rankont inn reyinir bann partner sekter piblik. Plis detay avek Valérie Kali. Aktielman, ena de prinsipal mod adopsion ki existe dan Moris, ladopsion sinp ek ladopsion plenier. Zot toulede rezir sou National Adoption Council Act 1987. Dan ka adopsion sinp, par exanp, zanfan la li konserv so bann lien avek lafami biolozik, ant ot. Moris, ki signater plizier konvansion, notaman Konvansion La Haye, bizin enn nouvo kad legal pou enn meyer reglemantasion ek enn akonpagneman adekwa. Enn zanfan ki'nn et eleve apre enn sertenn tan, sa bann paran la anvi adopte sa zanfan la e ou trouv paran biolozik nek refer sirfas, vini pran zanfan la ale. Alor, lalwa, sa nouvel lwa la, li pou fer provizion pou get enn kout, nou pou fer tout le rapor, tout le swivi, tout enn resers aprofondi lor sa bann paran biolozik la. Eski zot ena lemwayin, lakapasite pou zot kapav get sa zanfan la e kifer zot pe retourn apre otan lane? Nou ena telman, telman danfan dan nou bann shelter, bann zanfan, bann orfelin. Nou ena boukou zanfan ki nou kapav adopte. Isi, bizin get avan, apre, kan nou fini epwiz tou nou bann aveni lokal, lerla nou al gete si nou kapav pran zanfan o nivo internasional. Apartir draft enn konsiltant Linion Eropeenn, minister finn elabor enn dokiman de travay ki tenir an kont plizier pwin, ant ot, kreasion enn lazans nasional pou ladopsion. Nou met enn otorite santral an plas pou ki koumsa tou bann adopsion, tou bann demann adopsion vinn enn sel plas. E sa tret li laba paralel pou ena bann lanket, bann swivi, pre-adoption, post-adoption, bann counselling, pou ke alafin lanfan sorti gagnan. Sa premie konsiltasion la ti destine a bann partner sekter piblik, pou ena lezot. Minis presize ki pou ekout tou bann lavwa avan ki finaliz proze de lwa pou so prezantasion dan Lasanble Nasional. Nou extra kontan ki sa proze de lwa pe vinn o parlman biento. Me selman dan tou proze de lwa, nou bizin met bann gard-fou. A Moris, seki mo'nn bien kontan, ki laminis Kalpana Koonjoo-Shah inn dir nou pou favoriz ladopsion lokal. Sa li tre inportan pou enn zanfan ki li res dan so pei. A se zour, ena 23 fwaye pou zanfan, preske 600 viv dan sa bann fwaye la. Sertin se bann orfelin, dot se bann zanfan ki abandone ou ankor ki finn retire tanporerman depi gard zot paran biolozik. Deor, enn misie arme inn touy wit dimoun dan enn liniversite lavil ris Perm, selon bann responsab. Agreser inn al lor kanpis la zordi gramatin ek li'nn koumans tir kout bal. Bann etidian ek profeser inn barikad zot andan batiman liniversite, finn trouv bann lezot sot depi dan bann lafnet. Lapolis inn dir ki'nn resi bles ek aret agreser la, ki sipoze enn etidian. Plis ki 20 dimoun inn blese pandan fiziyad. Pa ankor konn so bann motivasion, me portparol prezidans ris, Dmitri Peskov, inn imediatman indike ki Vladimir Poutine, ki aktielman an karantenn apre finn dekouver enn fwaye Covid dan Kremlin, inn informe, li'nn prezant so profon kondoleans a bann ki'nn perdi zot fami ou pros dan sa insidan la. Pou premie fwa depi koumansman pandemi, seremoni bann Oscar, bann seri televizion, inn deroul an piblik dan Los Angeles dimans aswar. The Crown inn ekraz tou bann konkiran ek inn met Netflix antet bann Emmy Awards. The Crown, plis ki kourone, inn gagn set statiet. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn avi for oul an viger dan Moris ek pou valab ziska 10 er gramatin mardi 21 septam. Bann niaz avek bann alize antisiklonn pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er. Pou ena bann peryod niaze pandan lanwit avek bann lapli dan les, sid ek lor plato santral, letan pou mi kouver dan bann lezot landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 15 degre lor plato santral ek ant 17 ek 20 degre Celsius lor bann rezion lakot. Apre bann lapli gramatin boner lor bann oter, letan pou an zeneral bon. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Enn divan sid-es a anviron 20 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er pou soufle. Divan pou gradielman tourn ver les sid-es dime. Lamer pou for e a tre for avek bann oul sid-wes lor 4 met. Bann oul kapav osi inflians bann lagon, sirtou pandan bann ler mare ot. Li fortman konseye a bann peser, plezansie ek piblik pa sorti an ot mer ek osi dan bann lagon, sirtou dan lesid ek lwes, me bann fort oul pou diminie gradielman dime pandan lazourne. Mare ot dime minwi 49 ek 1h14 tanto, mare bas dime 7h15 gramatin, leve de soley 6h, kouse de soley 6h05. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware ek enn bonn semenn.